Hello guys, welcome back to my YouTube channel. Vawisuna video hin hung suklang ding chu Parate sungkuo bu fak thleng awt tlangna le hun ser poimaw ceremony hmangna hai kan hung nei ding a nih. Vawisuna tuta vawituka kan sungkuo maicham hi Parate sungkuo maicham ka puin a nei ding a na, chu program chu ka hung suklang pei ding a na. Kan thaw hlak reng a, kum tin kan thaw hlak a. Hi kum hlui le kum thar kawngkar hai dam kan thaw hlak a. Sungkuo maicham kum tin a ni nawk a, thla tin nei kan tum hlak a, sin lam hmun tin ram tina, hmun tin ram tina um kan ni hlak leiin, chuleiin chun kan nei dukdak thei naw a, thla tin hin. Chuleiin chun kum tin hin kum khat sung bek an voi bek chu kan tia kan nei hlak a nih, a um hai po. A chu chun, hi tuhin kan kim tlang lai tak a na, kan tuhai khom an hung a, Haflong a inthokin, chun hmun tin ram tina inthokin an hung a, chu chu hung suklang pei ding a nih. An hmel thur zing, ka nu. Hmel thur a hi. Thaw nasa. Vai kan tupa in thang a na. I hming hril ro, i hming hril ro. I hming, i hming, i hming. George Challinthang. George Challinthang a ni chu. Ama hi ka zang nu na, i hming hril ro le. An dik, an dik, khang ding reng a nih. I hming, i hming. Rose. Rose chu ni ma dang ka. Wow. Gospel Rose ti ta la ṭha deuin. Nang le. Gospel Lalṭhakhum Parte. Oh, Parte Hmar a sei. A thaw sa mel a, awt sa mel a. Nang i hming hril ro. Edward Ngaisang Parte. Parte Hmar sei la. Ama hi zai tian thoka. An hung ṭhuoi a na hi. Hril ro le, i hming, i hming. Zonunthar. Zonunthar a ni chu. Tum hi. Tum hi. An hming ei le lak ngawn a ni hi. Ama hi a hming ei le te. Nang ei hming, hril ro le. Kan tunu hi, zak a ni te. Monica Lalnunmawi. Nang te. Monisha, yeah, nice name. Mau khi, ei man ta le. Tulai a ṭhang ma le ti le. Kan pute ni ma, kan pute, kan pute ṭhang. Oh. I hming hril a ngai ni. Mami Parte. Mami. Bawk dam khi da, hril ro i hming. I hming le hnam hming. I hming le hnam hming hril ro. Hril ro, hril ro, nang ro, nang ro. Nang ro. Henry Hmar Parte. Is, Henry Hmar Parte ti chau. Time suk lo so ni. Nang i hming hril ro. Ama keima hnuoi dawt a na. Zo na. Hming, hming, hming. Kei John Ngurpalin Parte Hmar. Ah, Parte Hmar an dik. Ama khom e, ka farnu tho. I hming hril ro le. Pretty. Pretty chu ni. Full name, full name hril ro. Pretty Ngursimrem. Chun? Parte. Parte. Kha po khan ni chu. An tam hle lo tim ro kha, kha po kha. Kan tuhai le. Ka farhai, ka sanghai, ka hung suklang hai ka lo tim ro, exam an ni reng reng. Ruoi kan ṭhe a, voituk. Parte ruoi. Sungkuo maicham kan nei zo chie tuhin. Ruoi ṭhena kan nei en chu. Lai khomin, in sem zing a. Mai ka pate na. Marang khom a hung ei. Pate ruoi che. Mai pate ruoi sang. A va hi. Hril ro ni nang, hril ro. Ngonu Parte Hmar. Ngonu Parte Hmar. Mai ka pi ni, pi hung en ro le. Lo en rang ni. Mai ka pi na. Mai ka nu na. Ka pu a hung suklang ni. Mai ka pa na. Hung ro pa. Ama e hming hril nuom naw pa kha ni. A dukdak naw le ni. Hi. Hi ka nute. Nute, ngai ra nute. Me thur lai. Lung na la. Ta chitin now. Ish. You don't understand what is it? Mai ka ni ngopui hi. Ka marang le an ngir lai tak hi. En ro hi. Hung chau ni, ṭawngṭai lo a bu fa ding ka marang hi. En ro hi. En dik. Insung tieng le lu ka te. Insung tieng amen. Mun fa ka. Ma hi Pate a na, Pate Rokhum. Ma hi, ni hung hril ro na hming. Ka hming chu Zion. Zion Parte. Hi ka pu. Ama hi boss tak a nih, in lo hmu seng ding a nih Parte sungkuo. Post a khan hung post ding a na. Voituk khan hun a nei a. Pu ngan ro, pu ngan ro. An ti kan ti. Iu ka bul vak na hi, kan tupa inthang a ni mai. Ba, i hming hril ro, i hming, i hming. Ka ri ta ti. Hril ro. Robert ti ro. Robert, Robert em chun. Robert Thapa maw. Ṭha, ṭha. Kan tupa ni ma, kan tupa nei sun. Ngai bana kan tupa um sun a ni ma. Bu lai thawkin an sem a na, ka pun hi. Ka pu hi la fak naw a, a zuk fak ding chi a nih. Lai lai, kei a upa tak ka ni a, hi video hung siem tak a ni chu. Hi video hi lo like seng unla, lo share unla, in ro lai ko lai khan. Lo subscribe dingin hi channel hi ka hung fiel bawk cheu a nih. VST Parte Vlog channel. In support leiin ka lawm hle a nih.